Nibiki vyatumye muhura n'ingorane mu rugo rwanyu? Cagihe niho umuntu aciye bazavuga ati aho hari habaye kuganira mugakemura ingorane zoba zari zihari mu rugo. Ibibazo cyose nibagikemura n'induru. Hari igihe umubu kujya ngaho ugakubita ikofi. Ariko kuriye ku magara, hari kofi kubita. Ukikoresha indi nzira nyene mu bwitonzi ntangere ugakemura ikibazo. Je nibaza yuko ni ibintu by'urukundo abantu benshi tubijamwa kubera kumenyera. Hariho akantu k'uburobere kari mu rukundo bakreye. Kubera bijya bintu byose Imana yaremanye umuntu. Mu minsi 90 mubana mu nzu birahera. Urantukibibona mu minsi 90 gusa. Ubutangwa kwiyumvira sasa kazoza. Sasa kuri ivyo nico no hanura bagende bakurikiye umutima cyane cyane. Yes, bakunze Open Mic. My name is Patrick. Ndi kumwe na honorable mushingamateka muririmbyi Mukombozi. Ndakuramukije. Urakoze cyane Patrick. Imbere ko tuca kwijya sengesho rya abantu usaba yuko tugira reka ntanguze intro yanje. Muri neza bakunze ikiganiro Open Mic. No musi twishimye kwakira umuririmbyi yitwa Mukombozi, akaba ari honorable mu kiganiro kidasanzwe mu vyerekeye urugo rwiwe, urukundo n'ingorane bahuye nazo mu buzima bwavyo. Mukombozi araza kuduhereza bimwe mu buzima bwiwe by'ukuri, araza kutubwira ibanga ryo kugumana umugore mu rugo canke ubuzima busanzwe mu mwitegurire mu ijambo iyo muri rusange. Reka dutanguze isengesho ryiwe nkuko byama bimeze muri rusange. Mana ndasabye uzongira ubusigurizi bwasiguwe n'abasiguzi basiguye ivy'abasiguzi babasiguriye babisiguriwe n'umusiguzi yasiguriwe n'ubusiguzi. Amen. Naraja kumwesho kwimosha igipara niko bakivuga mu Kirundi. Ndibaza ko nakivuze mu Kirundi kizima. Naraja ko kuri iyo style tubona mu mutwe shashi imeze nk'iya Tupac. Ndaza gutanga ikibazo cyane ndakubaza, mwotubwira ingene urukundo rwawe na madamu wawe rwatanguye muri rusange. Ukuntu rwatanguye icyambere na mbere nahuye n'umugenzi wiwe, n'umugenzi wanje yitwa Krista. Namubwiye uti bana agenda keneye umwigeme dushobora gukinana filime iraho, umuziki uraho. Hanyuma namubwiye uti yego ndafise umukobwa araho mwiza egome uko. Hanyuma duhuje cyane namubwiye muhamagare aze, icyo gihe nari ahantu kuri beach, araza aransangaho turavugana. Tuvuganye turemezanya amahera tuzorihana. Icyo gihe je nko mu Queen Video. Queen Video oui. Uko baadaye birahera, ariko kujya kumvugana baadaye icyahinjira mu rukundo nyine uko. Nibiki vyatumye muhura n'ingorane mu rugo rwanyu? Kandi twari tumaze mumaze kuvyarana abana barenga umwe. Nta ngorane bari zo wabonye. Sinibaza ko ari ingorane abarakahise kabandi. Acagihe niho umuntu aciye bazavuga ati aho hari habaye kuganira mugakemura ingorane zoba zari zihari mu rugo canke yagiye uko nyene? Yagiye na ufatike oya ajya none ubunye ntari kumwe n'umuntu wamenye ko byaheze va gusa. Hariho ibintu mu rukundo byashaka gushika mukavugana, yego mukinyempore, yego kandi gasanga ari mu mahoro, kandi ayo mahoro niyo ubona ndi mu gushiku. Yego kweri ikibazo cyose ntugiye ngo Patrick, ikibazo cyose nibagikemura n'induru. Hari igihe umubu kujya ngaho ugakubita ikofi. Ariko kuriye ku magara, hari kofi kubita. Ukikoresha indi nzira nyene mu bwitonzi ntangere ugakemura ikibazo. Nk'umuririmbyi abenshi barakunda kwibaza ko biba bigoye cyane kubana n'abafasha, ko baba bafise akazi karekare y'abagore kuri recordinga mu ijoro, shooting video zihera zitevya cyane n'amakonser. Zoba ariyo ntandaro y'uruko rwawe gusenyuka? Wasenyukiye yewe nawe Patrick, uguma winjira kintu. Ikintu kimwe gusa hajya kenshi mu bintu by'urukundo. Je nibaza yuko ni ibintu by'urukundo abantu benshi tubijamwa kubera kumenyera. Hariho akantu k'uburobere kari mu rukundo bakreye, kandi Imana itadufashije tukamenya wagashizemo. Umuntu ashizemo agapiripiri mu isosi
ariko agapiripiri kaba bagakerera. Sasa abantu benshi uyu munsi nubona Patrick uyu munsi hari ikintu cyo kwikekana mu bantu bakundana kenshi. Yani ico ni kibazo kenshi n'umugore n'umusheri wawe akubagije uri hehe ukamubwira ndahanukanaka uranezerewe yego ndi munezero mwinshi acavuga ngiroko uri kumwe nande ninda kunezereje kumbe mu bisanzwe umukunzi wawe yari kuba nezerwa n'umunezero wawe yari kuba yumva yuko aho uri munezero akarema ariko kubera ko badushizemo akantu ko kwikekana uko ariko twebwe nta impamvu nk'izo ziba zihari gusa nyene oya ni ingendo nyene umuntu yavuze ati fata ingendo okay sawa kwa hiyo sasa safari fresh nyene uko ni bwahe butumwa ushobora kugenera umuntu uwo ari we wose ariko arahura ingorane nk'izo zawe uriko uragira mu rugo rwawe? Ikintu kimwe gusa bishikira abantu benshi bakundana ikintu kimwe gusa nuko tibyiza umuntu yagutije umutima wiwe tibyiza kuwukinisha kubera ko hariho abandi benshi bawukeneye ariko akabima hanyuma ikindi nacyo sibyiza kandi gusubiza umuntu nyuma atangure kwiyumvira kureshya kandi urabona ari abantu babagaho usanga dukundana dufise esprit ari abafise esprit y'inkoko bakundana wawe wese azaringiye abagore bari bo bose nayo bafise umugore wiwe ariko ariho n'abandi tumeze nk'inuma inuma igira umugore umwe gusa naho yofa irateba kurondera uwundi so guhangura ya numa kuyigisha kandi kureshya uyihohoteye ariko tunyene icyo gusa nohanura abantu nuko nibazo kundane n'umuntu akurikiye ibintu Imana yamuhaye Imana yamuremanye c'est-à-dire ukuntu asa canke ukuntu ameze umuhungu ngo ni bogare niki kubera bijya bintu byose Imana yaremanye umuntu mu minsi 90 mubana mu nzu birahera yani birahera nataye zirahera uranturuka ibibona minsi 90 gusa gutangwa kwiyumvira sasa kazoza sasa kuri ivyo nico no hanura bagende bakurikiye umutima cyane kubera ko ari giye ukurikira mu kombozi peut-être bakurikira umuririmbyi ariko akarimi gacitse kikaba ari kibazo canke ugasanga bakurikiye tayi y'umukobwa iyo tayi umunsi azogwara ikayonga uzocyumuheba sa ibintu byose Imana yamuremanye ndakagara ko gatoyi umuririmbyi uratswe cyane akenshi abakobwa ari giho bakeneye ko muri ubakoresha nka Queen Video muri video ni akazi ka usanzwe ukora muri rusange we ushishoza gute umenya gute umuntu agukunda koko vyanga mutima canke inside ndani ubimenya gute muri rusange? Sasa imitima yo nyene yamivugana kenshi si confirmation y'amaso amaso gusa icyakora araraba uburyo bwizikirwa mbega aramvanga mbega hoho basi bishitse nkamufata mu ikosa ukuntu ansigurira iryo kosa n'ubundi avuga uti none nimba yanyandikiye siwe nyine yandikiye none ampamagaye duhure si umujama ashaka twihurire mu hoteli none nico abagenzi nibahurirayo usanga ariko ukuntu yisigura ibyo byose ikindi nacyo ukuntu umuntu abakubaha umwanya umukeneye ko akaboneka hanyuma ikindi nacyo ibituma umuntu mwiza cyane kubera abakwibutsa no kujya gusenga akakwibutsa kujya gusenga byose ibyo byose ni ibintu byotuma basi habaho icyizere ariko si byo biranga hari indirimbo iraha intanasohora yitwa ngo namuhinga wo kurongora sasa kenshi n'umugenzi arayitwa Jamali namuhinga wo kurongora so ni nk'ivyo kubera ari gihe usanga akwibutsa kujya gusenga ari ugasanga akagwemukira ngasanga yarakira isugi ari ugasanga agwemukiye na formule bifise ariko gusa ikintu kimwe gusa kenshi ni gusaba Imana ni gusigemo imvune n'amagwara mukombozi niba byoroshe nk'abantu twubatse nk'abantu namwe mubatse umuntu mumaranye ikiringo ca minsi 90 murara hamwe muvuga kumwe biba bigoye cyane kuvyakira umuntu mubuze iminsi 3 canke 7 umuntu vyakira gute nicahe kintu wigako muri rusange kuri ico kintu? Kenshi kumara igihe utari kumwe n'umuntu ikikubabaza si ico gihe ikikubaza n'ivyo arimo n'ukuntu yagiye
ariko nimba yagiye mu marame na marame nyene urapohesha mu marame ariko yagiye nyene mu bibazo urapohesha mu bibazo ariko navyo nyene ntibishobora kukwikira akazoza kuko ubu ufise nk'abana kandi abana ni wowe ukwiye kubamurikira mwebwe ubw'abavyeyi mukwiye kubamurikira muri ico gihe ugerageza kuraba ko yandero y'abana ikiriho ishobora ukuntu ushobora kwijera tu ariko ibindi byose nta kibazo ho guheza mwamenyanye imitwe mwari mu bitaro wundi yafunzwe mubiheza mu kinyempore yego kandi nibaza yuko none hano nturangira ngo n'amareta ariko usanyene ibintu ngo bigoye abantu bari kuba bagira mariage bamaze kubana n'igihe kanaka bakabana kwanza bakigana kuko ico nza kukivuga hari abantu nzi babanye imyaka 3 batanditse eta civile batanditse bataya yego muga mu nyuma basinye ukwezi kumwe hacatangura induru acha nibaza eske gusinya no kudasinyura canke n'ibindi bintu nibaza yuko nijya confidence ziri mu mpapuro kwerekana yuko umaze kurongogwa usasaho muharira nawe ngaho mwamusangiye vyose jana ijya esprit kugiyemwo umwana w'umukobwa ukuntu aba yubatswe kandi kindi nacyo ifogo dukuramo esprit y'abana bakobwa yo kudepanda ico nacyo kirabituma benshi hari na benshi pourcentage nini y'abakobwa bagenda kurongorwa kubw'impuhwe z'ubuzima barabe yuko nkukumengo niho nzobaho neza hajya no ifoko n'abana bacu bakobwa tubashiramo inoti baronka imitahe bagira iki kugira ngo agenda muri mariage ntagende nkukumengo agiye kuronka igitutu cy'ukuntu azobaho kubera n'abagabo ari gihe baca babafata nabi sasa muri ico gihe agiye azi yuko agenda kurondera nawe nyene kandi bakaraba ibyo azanye nimba wazanye ibikombe gusa n'amasahani tukavyigako kubera ari n'abandi basamye ndacha bwite ngo duheze kugira ngo tugabure imari sasa muri ico gihe tumuharuriye amasahani yazanye tukaraba n'ibyo yasanzeho je nibaza harakeneye sagesse y'abantu kwanza gukugwamo kajya hanko gudepanda anko kumenga umugore ntacyo ashoboye kandi je ndazi yuko abakenyezi barashoboye cyane kuko ndazi yuko uyu munsi Patrick wewe baguhaye miliyoni 100 z'umutahe na madame we bakamuha izo miliyoni 100 z'umutahe madame we yotera imbere cyane kurusha wewe sasa muri ico gihe abakenyezi bafise puissance gusa nicyo gusaba batazi kandi isi nayo yagiye irabafyonda cyane kubera no mu burongozi ari gihe bavuga ngo umukenyezi nashoboye ku murongozi ariko biravye imiryango yasigaranye mama ni yasiganye papa yasiganye mama iri bien organisé cyo umva yuko uburongozi babufise ya inyuma y'izo ngorane zose zo mu gabo n'umugore baza gutandukana mu rugo ikibazo kenshi nkunda kugira ku bana abana ni kuko iyo umwana akuze avutse agakura abona se na nyina arumva ko umwana ahari afise umutekano kwiye yumva yuko nawe ashoye mu bandi ariko birababaje ko umwana akura yumva papa arihe mama arihe baratandukanye kuko ivyo bintu ntibitera bihera ivyo bintu ni by'abana kandi bacasubira kandi bakavuka bagakurana nabo donc ugasanga cya kibazo kiyo kiba ku bwinshi ni kibazo kinini avuga gusa nyene ari ikibazo ari ikibazo umwana w'umuntu ashobora kuzibira icyo ushobora guhindura gusa ni ingaruka nizibe niniya z'icyo kibazo hari ikibazo ushobora kuza kubuti ikibazo iki icyo ushobora kugerageza gusa no kugabanya ingaruka par exemple none ni mwagiye undi nawe akagenda ariko ugasanga ntibicanye hora bicanye naho nyene baragenda papa kabura na mama kabura canke umwe agafungwa undi agasigara ariko nimba biheze mu kinyempore ariko mukavugana mugahana impusha z'ukuntu muzorera abana dépense kwezi ukuntu muzofasha umwana ukuntu ibikenewe vyangombwa je nibaza yuko ho gushikaho mushobora kumena n'imitwe gushikaho mushobora gufungana mwoheze gusama kinyempore akandi kantu kamatsiko canke n'ivya bindi umuntu ashobora kwibaza avuga ati ko Mukombozi yoba yaragiriye bakwe ryo kwitoza mu bashinga amateka hama mu nyuma iranka ntiyatogwa umugore yaragiye kubona aho ikibazo cyawe iyo kiko kirajya avuga ati rero ko atsinzwe reka naje mbi nyuma ngende burya none usinzwe utsinda hose je sinibaza ariko umuntu biragoye gushingira intaye umutima w'umuntu ariko gusa icyo nzi gusa nuko
sinzi ukuntu bisigura ariko tunyene ni vya Mungu akatubiye Imana nyene ni vya Mungu sinzi kweri biragoye gusigura kwene wava ncumura siguye nabi kandi kindi nacyo mukiye mpore pe na mahoro meza ego kweri ubu kwiga kuresha mbe bantu mbe ubu bacaresha kwitwa turirimbo wandikira umuntu ufata uturirimbo twaserindio ugadusigura mu kirundi ukaciwandika ka message bajya basiguza ntabagihari mbe ubu ko mperuka nduwa kera naresha nikete ugashidesina ikagabango ukazidesina akantu ugashyiramo akantu hagati ariko mwira wacugira Patrick Freeze none ubu babigenza gute aburiye kiyagoye cyane ngayibaza ko byose ikintu nta kintu kibera ubusa mu buzima umuntu aguye abagenze kabyuka canka nayo nuko nyene kandi ibintu byije hajya umwana atari bukire yofakare umwana atari bukire reka twibaze gatoyi kuri style sinzi kuza kukivuga mu kirundi ciza kirundi ndakivuze baca batahura ibindi uko kuntu hariho kwimosha je niko navuga kumwe iyo style yawe yo mwesho yawe wagize tumenyereye kare wari ufite amadrede ufise look imeze ukuntu kubera ikizo bari izo ngorane zagushikiye mu rugo rwawe canke bari nayo rugo rwawe rwaratewe n'ibisumo bimeze neza bari style yawe ushase kuzana mu muziki ngo dusanga kwimenyereye no nari yumviriye nyene tunyene ndavuga uti n'umushatsi hajya n'umushatsi nayo nyene urawo mu ex cyo gutereka ngate ubu ex bwose kandi bukure mu mutwe so uko nako bwose mu mutwe mbicyane mu gishasha mu giganda bagita ekitonde kipya sasa Nzine mwa gishasha uko kandi kindi nacyo nari nshaka nirabe mbega aho nafise umushatsi mbagute nazo ko yagejeje kwimwa igice cyose byose nawe nagerageje kwera mu binyegero byose abari fe cyane nirabe nyene mbe ubona gute sigara uko nyene cyane ni sawa ifo kurondera amavuta amavuta yo kwisiga kandi yagayaga meze nk'amakoto bashiramo indani jewe sasa sasa muri ibintu by'ibirungo cyane jewe nkunda kwimerera uko Imana yandemye cyane ariho nakageso gaharawe cyane abantu bagenda kwimosha buri munsi muri salo kagenda nk'inshuro nka 3 mu yose je nzoyizana umunsi umwe inshuro 3 mu nda sigipara nko kubyo kakira kuduga gusa cayiruka nje sinzi batangira okay yanzu bigaruka n'undi nanjye zubibandika nanjye nzorabe so music yawe twarakubonye uri kura performinga mu minsi iheze ibiteramo byagenze gute muri rusange twarabonye ubwena mu bice bitandukanye je ndashima Imana kweri ibiteramo byanje yagenze neza abantu baraje ku bwinshi ego cyane kweri ndashima Imana kabisa aho ngiye kwera abarundi baranyitaba niki wishimira kuri kugashimwa ka YouTube ko kwiza 100 kuri YouTube ni gwahe rugendo wagenze urugendo rungana gute ni yahe indirimbo cyangwa kindi gukogwa wibuka warasize kuri channel ya YouTube yawe gitango kwanza ya mbere barayivye yari channel YouTube yamwe yakera indirimbo yako indirimbo zose nza 2021 zose ni za 2010 zose yashyize muri ya Chenkre yindi nyene ndashima Imana kutihebura gutangura gushasha si bya bose benshi bacyarondera aho bagura amacano bayagure je nakimwe gutireka ntangure gushasha za ndirimbo za kera bazishemo gushasha uko ariko ndashima Imana ubu n'imyaka ingahe 4 kuva 2021 gushika ubu kuba naronse nuze kuba ngeze mu bihumbi ijana cyambere nambe nshimira abafana banje kandi cyambere nambe kwanza ni Imana icyakabiri ni jewe kwa n'abafani bari kujyayo atacyo ndabahaye hanyuma icya gatatu n'abafana kubera sinari gukoresha ingufu uvuga ngo bajye kugira subscribe bagize mu gitonzi nabo nyenda bashimira cyane nshimira sasa n'aba media kuko media nazo nyene zaratumye abafana basabye ikintu bakibaha bazi neza ko abafana ba Mukombozi banyotewe amakuru ya Mukombozi yakatuyabahe ndabashimira cyane kweri muri icyo gihe bari abantu batumurikira c'est-à-dire ubu turicarana nabo tukabubwira uti banaje ubu bampaya ya kukwezi twari tubuze ko na YouTube gusaba konti y'amadolari no mayero so uko ikindi nacyo twishimira ubu nuko
iyo gushikana umuriyoni kiba ari ikintu cyo kitagumye nka kera twabona nk'indoto ubu biko biribonekeza abafana bariko baragwira ya nanje nkaba nzi yuko ndi mu bana bazojabura umuziki neza na neza. Ubu bana bariko baragerageza kujabura umuziki wacu hanze ariko ntibarashika neza, ntibarashika baracyari online, ntibaraba mu kirere muje kuvuga utarahitinga Tanzania agiye gukora concert y'umuntu umwe bado nimwe mumva ngo Tanzania ngo bariko bagira TikTok indirimbo ziwe cyari muri TikTok reka bize muri tele. Usangiza abantu iyo umuntu akuje 10,000 viewers kuri YouTube canke umumiliyoni arakwiye kuvyishimira, akwiye gukora iki muri rusange? Ukiye kuvyishimira umwe wese bivana naho wavuye. Yani nka kurya none nari umuntu usanga yari umupangayi none aronse akazu k'icyumba kimwe nashima, warafise inzu y'icyumba kimwe aronse zitatu nashima. Umwe wese na degré ageze kako gushima bikwiye kubaho, bikwiye kubaho. Niyo mpamvu nkanje kuba mfise ibihumbi 100 bankurikirana ndashima Imana kwera nkangaho mvuze ndayigurishe $10,000 nayo mbura yani $10,000 direct urayaronka. Nibaza ko no munsi twovuga ko Mukombozi yakiri mu bwabuzima yahoramwo kera umukeneye muri music arashobora kumuronka mu bitaramo bitanga n'amakorabo cyangwa n'ibindi inyuma yo kuba honorable mubayeho gute? Ndabikora ngo honorable none niwe ko ndaburondera n'icyo utaronse ucyuba nk'ugifise none mbaho nka honorable gute mbaho nyene nk'umuririmbyi ariko hariho n'uwavuze kuri ko ngo usigaye muja kwamamaza publicité nyinshi uri kuvuga ego abantu barakwizera abantu baranyizera kweri bakavuga uti ugiye mutama icyambere na mbere afise abatama bamukurikirana afise n'ugwaruka ni ikintu bitari cya bose kuba mfise abajene bankurikirana nkaba mfise n'abantu bakuze bankurikirana sadiri nta publicité yawe ntibura banshi usanga bafise abajene adafise abatama ariko kuba mfise bose cha wumva yani ikizere kiba kiriho. So ikigani ni open mic nikaye kajambo bwira abakunzi ba muri rusange aho bari mu mice yose nkuko twavyiboneye no munsi baracahariwe neza cyane. Je cyo nababwira gusa nuko je ubukweri cyaka ndabakubitiye umuziki sana cyaka ndabereke international market cyaka ngene mu isi ari isi abarundi bagerageza kujayo ariko nturashika neza ariko je nshaka hajya Mukombozi ni Mukombozi none ukuntu nage agenda kombora rap ko rap naje mu Burundi mengo ni ababire watoto uswahilini ababire biruko ariko twaratumye no mu biro bikuru presidence muzi gushikayo abatama mu masengero akavuga uti bana twebwe naho tutumviriza umuziki ndi pasteri ariko ujya musore muziki wenda wumviriza so rap naratumye abantu bumviriza kasasa ubu naho ngerageze kwana no muri umuziki waba bajene iki gihe ngende kwana naho nyeko ndabereke ko bishoboka hanyuma mpejeje cyo tujya bukasasa tugende hajya impene zibuza umurongozi nishobora isha zisanzara sasa hakeneye umurongozi ndabona bari tayari ariko sinzi ko bari tayari kurongorwa ngira ngo bari tayari kurongorwa n'aba diaspora. Reka nagushimire ndakwifuriza ibikorwa byiza ndakwifuriza no kwihangana kwihangana mu biki nawe Patrick je nawe Patrick cyangwa igipara cyatera impuhwe cyangwa igipara cyatera impuhwe tuburiye mu bwiza kujya hangana jewe uzi Patrick jewe ndi umuntu mu rukundo je ndi umwizigirwa sana uzi yuko jewe ibintu byo kuvuga uti ngo ngiye kuvanga umukunzi je turi kumwe ibyama bibaho nuwo twakundana peut-être twari dugiye kwegana imbye ntafise umukunzi namanda mugize ukuntu nkamubwira ubu na decida n'umunsi nakajyo keza ko mutari kumwe kuko ari indirimbira yitwa Mukombozine vuba tuzo nacishije kwa kapera ejo bundi hajya so vuba ngira ngo tuzoba ndabasiguriye ikindimwo Mukombozi abashaka Mukombozine urazi je yanze ko nzoba muwambiye kugira ngo azodusobanurira ico kintu ca Mukombozi Mukombozine birakenewe urashaka kudusobanurira ibivyanditse kuri izo vyandiko byanditse presented to Mukombozi Lucifer for passing
100k subscribers yuko iri presente kwa Mkombozi Lucifer mu kurenza 100,000 y'abamukurikirana muri YouTube. Ni ikintu gikomeye cyane. Je nibaza ko ari bon biba bimeze neza twaronse ibako ryo kwiza 100,000. Ego kabisa. N'abandi nibaza ko ni silver miliyoni. Baraja mu rugendo. Yeah. Ubutumwa ku ministre mushasha wacu. Ego mama wacu madame. Yamyagwanira. Kuva kera. Nahora numva indirimbo za Rafro havuga muri Lydia Sekera. Ego cyane. Ahubwo. Nibaza ko kantu bisaba ko YouTube idufasha kugira ngo duronke uruhusha. Ego. Meza kandi menshi yizigiwe. Ahubwo nakanzomusaba ndakamutwalire mu biro kwanza akabone. Kora karija. YouTube yinjiza bose avuga ati sinza gufata ama sponsor nza gufata muri viewers gusa yonyenda barihe bose bica byoroha mwanje ngaha hari amahera usanga baca bankata bakenya muyaje ngaha mu Burundi gusanga $1,000 ndonse nk'amadolari 400 gusa cyangwa 500 kandi ayandi nakacajya muri Kenya urunguka ayarenga $150 by'amadolari yavuye mu Barundi. Sasa muri ico gihe ubona ko amahera menshi madame mani muhezagire cyane ndazi ko azobikora neza. Tunashimira n'abamwizigiye kugira mushe mu gihe kibanza. Ego sana je nyincubahiro yarakoze akantu ugiye kunshiraho umukenyezi muri ministere yacu kandi gushiraho no muri defense umukenyezi je yarankoze ko cyane. Ni ikintu gikomeye cyane, ni meditation ikomeye. Aba mama baragira impuhwe cyane kurusha aba papa. Sasa azogira impuhwe ku impano zacu ziko zirayangaruka. Impano zacu zogerageza. Reka nagushimire. Merci sana Patrick. Merci sana Kezanet. Hasta la victoria siempre. Ayeyo.